Goy, kinumpis. Gago. Kinumpis. Kinumpis? Patay. Patay, kinumpis. May Jollibee, kanya. Currently missing my wife. I'm gonna kill you. Patay, busy. Hanapin natin yung mga kupal. Tala. Ay, tara. 8:06. Oh, we Hanapin still natin yung have mga kupal. some time. Hindi dapat ganyan. Ganun o. Mataas. Tapos tutok mo dito. Yan. Para rinig ka. Tangina. Malabas ba? Hello. Asan yung mga kupal? Ayun! Mga kupal! Asan yung kupal? Hindi ko alam. Ayun! Gago. Andun. Gago. Taka, video lang. Saan tayo? Kaya din lang eh. Sa school. Ay, ganun mo. Kain yan. Ganda yan ang video ko isa eh. Nakima 200 plus na. Pero, Oh. videoan kita. Ba't ang dilim? Kaya mo yan. I-ano mo tol? I-ano mo yung brightness. Gagi. Kala ko may gagawin ka. Yung ka masak may dick. Nasarapan kayo. What? Nigas all over the place. Ay, Yeah. hanapin natin yung niga. Let's go, si bitch. Magno. Si Hindi, Negro. yun. May nigo. We spot a wildlife animal cat roaming in the wild. I don't know. Everybody's everyone. Dumaan ako sa niga. Kupal ka? Gagi. Ha? Wala, boss. Kupal ka? Dumaan kami sa niga, guys. Ay, may ano? Gago. Ang ina mo? Huli mo! Kaya ako, mahal. Ito, makulit talaga to ah. Makulit. Madila. Hindi ako makatakbo. Gagi. Hindi ko pa dito na. Kain ako. Let go! Let me out! Kupal. Ayoko na hoy. Sa tansyang ko. You're black. Saan? Ayun, kaya kayo. Kukunin yung cellphone mo. Gago. Bigyan mamaya, house. Ay, tangina mo, kupal. Kupal. Ah. Yung makatakbo niya eh. Saka hindi makatakbo. Kupal. Cut mo na yan! Ka.